ngasi August ki tang kunipan 2020 irai numit ki Imphal da phongba pao-che kharagi headlines pathokcharage taminarasi. Pung kunmari da cham nifu positive oiki cham kunipan discharge toki layengba laklamba ama positive oibadagi Mekola Primary Health Center thonglon khre Thangal Bazaar da leptana COVID-19 positive oirakli. Anauba census da delimitation taungnaba government na sutaksilli NBRN. Revenue hantarakpa kukhatnaba state singna sel puba yahalagani. Yangkai mangarak suba chaklam khongchat pangthokre. Henglep-tagi sagaida purakpa mironbi ama angang unakre. Korkomna hypojadanangbu ikai khumnaba ulakli. Maruti Nexagi anauba S-Cross car launch tawkre. Entrepreneur chawkhatnaba Union Minister da takshinkre. Minister Kaisi NPP dagi tanthokre. India ki Army Chief Foreign Secretary Myanmar da chatkadauri. Imphal Silong flight leiragani. Peace talk September da loishilagani haibagi thazaba center na pikre. Manipur da local transmission da positive oiba masing lishingani kuntra youkhre. Thank you.